Mwanchumu rigereria bwen Soko TV twagokwandire na ndandonsi asore ne Jumatani ngia aseikeiga ubutukobega bwe 20 na rimaso mutindi mutangani umwako iga bwechiri bubere 20 na isano ne monchenkoro kwa Clinton Ndigi na nchenkoro kwa Kerubo Frida mwanchumu liena gosemerera kwalenga kwa bere ko gutwara ali tukoli toereru kegima ne biro binde nende toko kwaligania asemesa ya mangana maya tokomanye nare yabasake baitu babere bako yasangerere na kwani kibna bere kagotikiraga iga asemesa ya mangana maya mwanchumuri eria no maite kirali tukoria Jumatano nigo tokumurikira ringana rieke moya litukoria rero ngitokumurikira tubata marita bere mwanchumu rigereria amajesty kubwekana andake ase okorikwa lakini kurenda soko ya kwana kurumunu nare etovauti rikoyo ne rikoyo okay mwanchumuri nyora nabo gutuma ekerengereri kiago ose otwakere esimi yago eyamaseyemo gikuraga ensa eyemo ni nusu yabono mogoroba Mugaka Edwin Nyangao no ara sensemo ya kabere studio neroberetie kigima asogotoerera chinyenjo chimenuga yekegusi kurendo mwanchumurigeria jango turanyora mangana majia asenjira yoko ya chuda iga ase town ya Bosongo koraramika igoro yoko bwatu okwo mwesimi weito Anthony Kibagendi oyoroto koreira magendero kitutu chache South oyone totabwati koraramika konde wonse kochia sale omoisimi watosigete igati yabamenyi ba kitutu chache South gokora ukorobekana kisi nari kubasaba abantu bamindo ndagete tochora abarai bamaitengi bakonda gokorera abananchi abarai bareta chibasarima abarai bareta magendero bareta stima bakore development ekere common mwana abananchi ko bori gochora abarai bagwikirania amagenderero bana ba grade 10 basoiriga iga bana 543 abuntu bwate bono umuroberi obokori aborkiwa ba grade 10 goika omoyo litkolia rero ime county ya Nyamira Brian Achaka nerore maiga yechikamera boigo bakobwatirana na Barnabas Sondari na boigo Felistas Kabendi to kwaligani benu mwanchumuri atusanga sobwa mo gochaka bono iga goika omoilio kwechaka maya yebirebiga nigo tugukumenya buna maseneta we county ya Nyamira Kongo mugeni oyiboigo rengo muwakili oye Anthony Kibagendi niga mochire bororo egakore yokumubeka byara omubungo yo na komo etana ni obotko asikirianga ni serikali ya Kenya kwanza ekwimurungani ekiogera nigo abeire gakubamereria Mheshimiwa wa Kongo nigo bono hamochirie hebirengo byoborendi hamuno muwaziri hoteneto borendi boime Mheshimiwa Kipchumba Murkomen asogotaka kumosiarera obwoba umojumbo yo nigo Kongo nigo bono hagi akire mbiamono ekigambero ya county ya Narok asokobwatia hobwene na kumuigorera umobungo yo. We are happy to announce to the people of Kitutu Chache South, the people of Kisii and Kenyans of goodwill that we have secured the release of cash bail of Honorable Anthony Kibagendi, member for Kitutu Chache South, after a dramatic night. We have seen abuse of power by the state. Mheshimiwa was arrested by a contingent of 6 vehicles, enough vehicles to take relief food to people who are suffering in many parts of the country. Taken around in Nairobi, driven to Kisii, driven to Nyamira, and finally he spent his night at Keroka police station. Just the way the repressive regime of President Moi used to behave. We expected Mheshimiwa to be charged in Kisii courts, but again we woke up to more drama. We were told Mheshimiwa was rushed to Narok because the state was doing what we call forum shopping. They thought that if they come to Narok, they'll be able to influence the courts. But we are happy to announce that the judiciary has demonstrated that it is independent and that it will not bend to the whims of the state. And we want to thank the Honorable Magistrate who has ordered that Mheshimiwa
be released on a cash bail of 100,000 shillings. We want to tell Kenyans that we are very, very quickly revising the goals that were made under the 2010 Constitution. Honorable Kibagendi was out on cash bail granted by the High Court of the Office of DCI, Office of DPP, even the CS, who is a lawyer, Honorable Murkomen, did not want to respect that court order. That's why they brought Mheshimiwa all day from Nairobi, held him overnight to charge this morning. But we are happy that justice has been done this morning. And I'm going to sleep soundly, knowing that in the Republic of Kenya, the winds of justice can flow like a mighty river. So we are happy, and we maintain that this is political harassment because Honorable Kibagendi has been in the forefront, fighting for justice, condemning corruption in this country, and we urge the DPP to spend more energy in looking for those who have stolen our resources. Mancho morigereria morigito Petwel Machini nagendete kwarigania oroboti ase mujumbo yu Anthony Kibagendi anyarakoba gagoikirana ase obogatagati bumuchi obosongo na gosangana abananchi na kware ikikirete konyarakoba gakobekwa biara kurinde togosukabosia soroboti ronde maiga yo kobekwa biara ku mujumbo yu bwense mwebunge ya Kitutu Chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi aburi tukorigoro asogo kagerwa kurwania homu amate obosomo sacha oyomo chitariki 20 na isano na ibere omutienyi oikomi hase umwako weta weterase chibiche cyari gutarase umutandao na boigo nigo bono abeire egakwameria eserikali yobomo na boigo umurubirio bukubwato kobokonyi bubwine kurwa serikali osha Nigo ritkoria rero ensemo yabamenyi kurwa ase ensemo yebunge ya Kitutu Chache South besokire na gokoro kurubikana ko murembe oikase kigambiro gya Kisi na boigo goika ase ensemo ye roundabout ya capital na kogikiria asogochererwa kumurai yobo. Iga ase town ya Bosongo koraramika igoro yoko bwato kwa mwesimi weito Anthony Kibagendi oyoroto koleira magendero Kitutu Chache South oyore totabwati koraramika konde wonse ko chia sale omwesimi wato sigete omwesimi wo muya ochareti omontonse no monto igoro otorete ire gisemi Kitutu Chache South abana baito go baita chi school wiya otorete magendero ya mache okonyi chintakano gosoma inki gekogera abwatire na ndoko bwatu okwo ega korugoro gotore Bosonge town kanye twesimi woitaretu igakonya kobachwa akaretu agakigukeroka na ende twaigure oiru naroko na osobo naroko na agokoregasi abanyina kura waseo sisi tunalia. Kwanza kabisa mimi kwa majina ninaitwa Mesha Kiyoge, kiongozi katika mji wetu wa Kisi Town ambao ninaodumu kwa wanabiashara wadogo. Wakati tulikuwa na mkasa wa moto, wa kwanza kufika kuomboleza na wananchi ni Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Hakuna mjumbe hata mmoja katika mji wetu wa Kisi alitangulia kulia na wananchi. Mimi nikiwa kama kiongozi katika mji wetu wa Kisi County na nikilalamika na nikisema ila ambao mnaomfanyia Mheshimiwa Anthony Kibagendi, kunao wajumbe tumeona katika mji wa Kisi na Kenya mzima wametumia risasi kwa kuua, lakini hawajawahi dhurumiwa jinsi Kibagendi anaofanyiwa. Hiyo si haki. Alifanya makasa kushikana masati na mtu mmoja, si lazima achukuliwe kule Nairobi. Kama makosa ilipatikana kwa mtu wa Kisi, aletwe huko immediately, kwa sababu sheria na koti kuu siko katika mji wetu wa Kisi. So wacha wakuje
astakiwe mtu wa Kisii, tuende kama wananchi huko tulalamike na tukilia. Ili Kibageni akue uhuru, kwa sababu tumeona wengi wameua watu. Lakini hatuwaiona wakichukuliwa hatua yoyote. So tunasema Mheshimiwa Anthony Kibageni, mkiona ya kwamba anamtetea Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, hiyo ni inji. Hii ni inji yenye iko na demokrasia. Lazima kila mwananchi akue na uhuru wa kusapoti mwenye anapenda. Ama namna gani? Maiga yo mujumbe wensemo yebunge ya Kitutu Chache South Mosque Anthony Kibageni kubekwa byara abuli tukole igoro na gwikigwa sekegambiro ase asomerwa amamochaye na kuigurirwa ase cash bail yechiribu emyeyemo nigo litkolia rero bamenye bensemo yebunge yo besokia na kumuigerera Kibageni ase keliauna nigo akobunigwa asokwamereria sha nabo igo gusira Dr. Fred Matiang'i nabo nigo emarogoba ya rero Mosque Kibageni aika ase obagatagati bo mochobo songo nabo igo goteba emechando haeterete ase amaboko y'abanyanyimbo nigo bono hakomochigwa haso okogania gwesokia bose ase okogania gosokia obobe buraro aso muruberio oyosha nikiringa kya yoko mosira Dr. Fred Matiang'i bunagotumanyo muri kito Pethuel Machin Ritskoregoro nigo omochumbe bwebunge ya Kitutu Chache South Mosque Anthony Kibageni anyachikaba kubeko byara Matiang'i tuma eke nigo kyabeterera bamenye ko ratsinsemo ya Kitutu Chache South wesokia sobunge mambye Ritskoria rero nakurubeka na seranda bocho mochobo songo ero kuboria nikekogera kubwatwa wana chinga kecho nigo ba mwegereiro Mosque Anthony Kibageni asikira nigo akogenda wamincha no muruberio sha oyo tarabakonya. Naongelea mheshimiwa venye ameshikwa anatutetea sisi wagonjwa mambo na sha. Like me I'm diabetic na mheshimiwa ndio ananitetea kila siku juu ya medication yangu. Nikiwa kwa wodi hata sha inisaidii. Mheshimiwa ndiye anaingisha mfuko wake, ananibaia madawa. So mkituambia eti mheshimiwa ameshikwa, mtuelezee chenye ameshikiwa na sisi tujue. Barenda mangana ya politiko na rakogera abantu baito bakobwatu bantu mbari gotakobo maene bokwanwe. Igo totageto mheshimiwa go bari gotabiga bantu bamobwaterana. Abakenya bonse pi. They are very much aware that sha terigokora. Sha terigokore. Sha terigokora. Bona senge cho Kibageni akwano maene. Lakio komorwaniria. Bona mwasire kobekera una narwanete narebe. Kibageni arwani onde. Asensemo yende nigo banyako bakumwigerera asekiria gusira Dr. Fred Matiang'i. Omweshimiwa itabwate tukorugoro mugaso. Igo tumaete ngoko bwatu kwaye ekore behind ya senge choko bomwe akoba magega yo mweshimiwa ito Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwete bobe sana senge nchoko bwatu kwaye kera tugokorireria no koba close sana amo no mweshimiwa ito Fred Matiang'i. Oyore the 6th abantu baito nigo tokuomana na gokuranga nkiako bwaterwa abantu baito boringo nkiako bwaterwa. Mheshimiwa Anthony Kibageni, mkiona ya kwamba anamtetea Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, hiyo ni inji. Hii ni inji yenye iko na demokrasia. Lazima kila mwananchi akue na uhuru wa kusapoti mwenye anapenda. Ama namna gani? Nanya nabo Mosque Anthony Kibageni maiga yoko bwatokwa kurasika mbero kya naroke margoba yiritsikuria rero nagikasera ndabauti ya kapito myo muchobo songa na gusanga na bamenya sensemeyo asanya kaboga kwera ne mechande menga etritabritsikuri goro ekerabwatitwe takimbi yamono naende mbi yamono asama sabo mwambe kerete banyabantabe bambwatete bune terrorist bakambwata Nairobi kigali sita kigamblock bakambwata bakangonchuka na Nairobi wasindwe bakangira gosengai asekuankara ntetega arime nabonyi gwete murukomini yako na goteya basigari yabwo kuna murusi abu moira murusi abu bakandeta bakangira paka Nyamira bakaonchuka bakangira Keroka rero kere twabwa nkonde tabare kotu bosongo twanyora naenda bako ngira go Kinaro abantu abamboro eti asensemo yae nigo bananya kaboga kwera nigo arobere chigo kwandegero murobere sha nakyo gekogera nyakobeka biara. Nyinyi mulinishika kwa sababu ya ile kitu nilikuwa naenda kusema on Friday. Na sasa nimekuja leo kusema hapa.
Nitoboe nisitoboe? Nyinyi watu wetu mlitutuma Nairobi tuende kumaliza kitu inaitwa NHIF tulete SHA. Mlitutuma tuende kuua NHIF tulete SHA. Hiyo SHA ambayo walileta, it is a conduit. Hapo ndio hao watu wa serikali kupitia watu wa State House na mtu anaitwa Duale, hapo ndio wanatuibia pesa yetu ya SHA. Na pale kwa SHA hivi leo, kama mmeona list ambayo nilikuwa naenda kutoa, list ya watu ambao wameandikwa 47 employees kwa SHA. Imagine watu kutoka kabila moja, watu kutoka Northeastern wameandikwa karibu watu 15. Hiyo mtakubali kweli? Mimi ningependa kumwambia William Ruto na watu wa hii serikali, mimi kama Anthony Kibagendi, mimi hamtanitisha. Asebono arireira yogochukwane kinga nachikogendera kumusira Dr. Fred Matiang'i asomo Mogusi. Sisi kama jamii ya Mogusi, sisi tumeungana kama ugali ambayo imepikwa na ikaiva. Tuko kitu kimoja kama ugali ya wimbi. Sisi wote jamii ya Wakisii, jamii ya Wakikuyu, Waluya, watu kutoka Luo Nyanza, watu kutoka hata Rift Valley wameamua wana support Fred Okengo Matiang'i. Kuripotiria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Oscar Bosioni go bwoba bwa tainsi asekenyoro kia Nyabiosi ward ya Gesimense moye bungi ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira maiga yegento kugwa kurwa asamare igoro ekikebwate chiwaya ekyo chiasibire asili sakara lie Nairone. Gentekyo niko bono kiagwa asenka yomwaka John Mumanyi oyo akorboti ase obotendri wo oborendi ase bakagera ko bainga niko negento gikagire gwateka nakorengana n'abanyanyimbo batarra ase ensemeyo kurwa ensemo ya Kisumu niko bono gentekyo mweyo ikanyara ko bagikurusiwa kurwa ensemeyo n'abasayansi abubo gopimarire kyairwa guchiago korwa obutuki buna gotumanyo murikito Steven Nyariki. Igo mwondoko bororo ase ekenyoro kia Nyabiosi ase wodi ya Gesima bunge ya Kitutu Masaba mega yegento yasibireli sakari Nairon nensemo yende gotwara emirande kuwa kurwa mareigoro ase omochiochon Mumanyi korengana na Mumanyi nigakagire gente kikobe bomu asake kurate gochiase umutureti nabo igo mugambi abaire getambukiro na kurigia getabo kyobotukia DCI erikyo gotegora chipomu kurwa somo chyo Kisumu ngorukuchoni Mumanyi litukulia lero ni litukulia balituko likongwake lakini rende Nyasaye bwanjire twamanyire kialenge na twaboka kama kawaida nachigoja se enyomba iga tubegete chingoko twanyora egento kere unique yaroro kere karatasi ne chigache chinde iga egenteke kialenge bune karatasi nsema yeme bwa kibate karatasi nsema yeme kebwate bintu buna musio radio iga lakini yokoranga nesemo information ekoba gathered egere yatumugucha sibonete gotumugucha nabo na kia bwango narangeria motuleti elinde atomanyima no ngangi kigenderete kuruga bwo motuleti nere nakora ekire ensemo yaye orangeria mugambi kuruga bwo mugambi nere oire getambukero kende korangeria bali batinere tase obumanyi bwe bintu binga bunebyo nande abantu mbaikase bwango egira barenga nkigenderete nabo igotugana twaganyaranetie abari kurwa bachiko tuo tebinga nkigenderete ne binde biga kolende abantu baba bataherero mono oichinga ki abantu abo baika ngo guchuse umika yatura oyo mwabo umugako yo mintu gisore egento gyatoka mwaye oyaba mambia karondeire umyoka oicha paka mwane onde binchungo mumuro mintore egento kere gaiga najugo chananyarane umutura obwate ebintu bete kiuguzi yani chugwaya gete gitirimbo gete negento kende kere bunechuba ebintu binde bireme bikworo kiangange ntukieke kiale lakini yetu asinywa twatuma mangana musabuchibu wake waka poli otuma mangana police
polisi yakire nero yamanyire goteba nero yatuma mangana ase meteorological department ikiagire genti ikiagikire nga ikiagikira kende nga meteorological department lakini rende ikiagikire focus ya sema mangana mbeo lakini ntwa mainga yinkire amatora ngainwe ikarokende tibaje baeneki mbaire stable bwangu baminyoka batebiri bajire paka barigereirie batebire bono nande baukire stable ende barore nore buna yategete inga kisa yategete kekachukutoko iyo kyarenge bateba na karokende kere meteorological department ne aranse meju gakwenekiayo mugambi omocheno location Simon Mosioma nigatebire nga maega yabamanyi bechipomu ikakorwa Kisumu nigo batebire na igentekyo nigo gekagire kugwa korwa samara igoro korwa ase getabo keria gekorigereria gochinja kwerire somono gwe Kenyanda Ntobu Meteorological Department ase bakeira erigo chyoke unengia asoboime una nate bakale na nje no mugambi Simon Mosioma korwa ase location ya Mocheno tuwaja twarangiria experts barwa kurwanse Kisumu bacha korora igache tieria twaroche kale kantu zara manyenge nchaye wana bachire bairigereirie na batworo kiringa tikiale ngegento kebe yo kiale ngegento kurwase department ya meteorological yo negento kiole kiale ngego town space yo ko determine hali ya hanga lakini bune bintu bire okoranga gekaera rwembeo gekaikanse gatoka nkiagura se binyoro byetu igo aba sigari bachire bali konsana mangana yechipomo bachire baligereire balenga tikyalenge gento kego salikende go segento kyalenge kebe bake chekiribuya na bake bogoirie bakeirire asengenjere safe igo nintubona twabere safe nigo bono gosaba kwabekirwe go cyabamenyi wakoropoti kera bakorregento kende gyonsi getari ya kawaida twakwane n'abantu baitu twabamanyiringa kero kende banyorire gento kerekegenia ase chinka chiabo baene kinga batumanyire mapema Stephen Nyarike Mbunde Nyabiosi Kitutu Masaba county ya Nyamira biabano mwanchumo rigereria oyuno murikito Stephen Nyarike Mbunde agotebanga ebakenyora kigwete lakini rende ase ogotwara obwaba na nyara kobaka gwaka roboti gentakora kia mana gokonya andake hase ogokagero komane gento kiare gocha korenta omochando korende togoskabosio sorboti ronde bono maiga yigetaseni gen Soko TV komunikira omochando buya mate heyemo yomogaka Samuel Nyabuti kurwase ekenyoro kia moruga kegotoka ase wodi ya Bosamaro ensemo ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira wono nigo Dikla Koyagi inse yomoroberio oye Wemori Foundation aisokire na kubagachira enyumba nigo habereka gwesoke bene ase okubarusilia omochando yo wogotwerwa nanya nabo niga baraiba boliwe kubaika ange bali bwate emechando na kwene kebuna ngo basira bale Nase kenyoro kia moruga imeye sublocation egege ward ya Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira asenka yomugaka Samuel Nyabuti yuwe getaseni gen Soko TV yamurekerete meeting ibere yairire asomo chando bwenyombengo tu asebarenge gotwerwa inte Soko TV yango kwa Samuel Nyabuti omenta maiko gade Bosamaro na iraniriye abaminto ababe Soko TV nambu yamono ara twererwe nyumba matuka amange etagogete Samueli mochanda bwata kurwa matuko na naso kire sikonja no muntu siko sana yani naro no murembo muyaso muntu yo minto bwasokire bwatekere gokiaye rero twachire kaigese family konye gwato mochando omonene sana ntwa gwato mochando into aje tukanyegereri tukarangeria media ikabekwa ase TV sie paybill lakini muntu yo chiete kwa sokia elio ko korako sino koleta kindi gaiga asengenche yobono ni yagi oyo okebwe musiye ase wodi ya Bosamaro ise moroberio yebo wakonya Wemori Foundation aisokire rikuro bokonyi boko bagachire nyomba rikubarusia somo chando ugotwerwa etwachira korengana Wemori Foundation amangana Wemori Foundation aga sene gokonya abantu bali abataka ime ya Bosamaro ase wodi yeto ya Bosamaro twarigereire
amang'ana yagase nya gukora okonyera abantu Oyagi Foundation yorosairie abantu amache na endete project chinde chinyinge etwachira ase kenyoro kia moruga igege asachire gokonya omonto motaka oyo konya ogotweru etwacha tukarigereria nyomba konya ase amenyete embura konya ikomotwera korwa igoro gento nge yabwate omonto omotaka ore enchara kabisa abarai batigete twachora abarai buna omorai korwa Bosamaro ward oyo okorwa Charles Keganda oya ng'umbu gaigere barobo kaine n'omonto oyo atigete ogotweru abanyakenyoro amoni amatyo Mogaka Samuel ngo bamwakero Oyagi bunambuye mono ase okwiro gokonya nkeyo iyachandekire ase kegetambe muroyo minto diklaki gento namwanchire wange abantu ba minto naramororire sana ngokonyara abantu kurukia ng'inda ng'umbu bakanya chokochoka onsipi bakaseita morugo chire gotokonya boigo omweshimiwa Declark Oyagi agency yaito yanyarire okonye familia abikira kobokororo togoteba ng'ambia mono agendere kobororo nyagosugulika nabuga ono nakire mbuya mono ase omorai Declark Oyagi ase abekire support utubekere nyomba bekera abaibori enyomba nakire mbuya mono asare nyasanya kumubwatisia 2027 tumubwatisi na intu onenke yamana bamate gobaruro kubole guchasa barai bonsi kubaika bachandegete buna baigang'e chinga kichionsi kiagera banga buna baiga nabo bakobachora barai abarai bande bonsi naporo vera isoki bagendere isi toikire project yiga entu buna basaye kuru Nyamira ntogaste kwesuguma eliko ikerane ng'achi family chiri chichandegete iga igese account ya Nyamira ngonyora bari naporo bukende babase gochandeka otherwise ntutaite bantu ba mintu ba Nyamira bachandike gisa kwekige that's why twesoke intu buna basaye kobachi ambassador chingia iliko konya kurigiria mang'ana yiga twarankia abantu bachandegete at least twatema kurigia bokonyi kurande. Thank you so much. Bono nari kubasaba abantu ba mindo ndagete tochora abarai bamaetengi bakonda gokorera abananchi abarai bareta chibasarima abarai bareta amagendero bareta estima bakore development ekere common mwananchi nigo yatigaire ase abarai bonsi wesokia na kweneke buna ngorwa barobo konyi gochiasa bachande kubuchinga kichionsi ekiagera nakyo bachoreire bakore inkoripoteria Ensoko TV Uromoruga ward ya Bosamaro ensemo ya bunge ya West Mogirange county ya Nyamira Reteriane Wycliffe Warenge Yamano murigito Wycliffe Warenge noroboti urwa ase nchira yobo ikran togos kabasyo mwancho murigaria itkoria rero nigo abatendri kurwase ekiombe kyanya sogota CBO habu bagotoka chinsemo chamagena banyara ko bago koretaro ya bene gochiase ose abamenyatase egesibo egia Kisi prison serio kubasira igati yabasibo abo bagendrete na amasomo kibare ase egesibo kyabo nebinto au buna ebitabu chikaramu chitishu naboigo nebinto binde binge Oigo nigo basabira abanasiasa kobaikang'e abasibu abo na kobakonya na keri babwate okoba nigo babwate amagania mange Une njera yemo yo kobaikang'e egati abasibwa abo bekira sebisibo au rituko lya lero imegesibo gya Kisi prison nige kiombe kimanyikanite buna Nyasogota CBO gekoragwa nombo director bo Zadok Moseti batware taro ya bene imegesibo eliko batarera egati y'abasibwa korende bagenderete n'amasomo abo sira aso koba ebintu byogosomera nonye nabo nigo mo director tweresire buna nigo boigo bakorete taro gochase egesibweke omwaka oyeta omutionyo 11 abo ase babete bakobasira ase ebintu au nabo igo gotweresera buna nige kiombe kikyabage okonya bali batari kwenyara abarwaire nabo igo kobasira aboro kigwa goswa chisukuru au CPN nagirikia kila kitu. It is non-profit making institution. Ni ya kusaidia wala wachiwesi, wagonjwa, tumepeleka watoto shule, tumepiga rangi kanisa, tumechenga. So inategemea wale wameandika sisi executive, tunaenda tunaangalia iko team. Tulianza kama welfare. Tumekuja community based organization. Very soon we can go like a microfinance. Tumepita around tena tumeona iko shida kidogo, hakuna laptops, hakuna desks ya kutosha. Tutaenda tukipata wahisani wazuri ama wale taongea kama political class tusaidie ili turudi hapa. Kama chama tunasema tuendelea kukuja hapa kuona maslahi ya wafungwa. Tumefurahi kuona watoto wetu
jinsi watu yetu hapa vile wamewekwa wako in the place is very clean, and we congratulate the management and administration of this prison, Kisii prisons. Boigo nigaruro gochika gocha saba na siasa banyare ko bano moyo bogo konya babe bakobatarira abasibwa abo eliko basira asenchere yemo goika eyende na keri baranyare ko baba gotwara okoba nigo babwate amaganio amange. Wana uwezo wakucha wasaidia wameshikwa hapa kwa gereza. Management is free, total free. Wawalete chakula, walete writing materials, wawalete sabuni, walete towels, ile tissues, vitu mingi ile inaitakika. Nonye nabo nigo muteneri bwegesibe kyo bwana Rapando akirembuya mono gochiase abana kyomba bwa sogo koretare ya bene na kurwa obokonyi bwabo nabo igoko basaba bali bali no kugania kwa gokonya babe bagutara gochiase gesibe kyo na kurwa ogokonya kwabo. Opportunity to thank Nyasogota Welfare Group for the support that they have extended to this institution. We indeed appreciate their work. As you all know, collaboration is important in enabling any institution achieve its mandate. So we want to say thank you. Our doors remain open and we look forward to more collaboration. Korwa Kisii Prison ginko reporter ya Mayane Soko TV iliyetaria na Mausa Caroline. Manchumo rigereria na mange tokwariganretie hase MSA igaya mayakuru ensoko ensa mora kinendo kopa yebiro na boigo nyoranga muruberi bweringanaria kemoya ngochora sembeo egekego kirebosio hari tanyar ko bato gusanga chinga kechiga toje gusanga senchire bwikirano gikoraga chinsa isato hebarongo Frida Kirubonyara ko bakago tamboka sensemo ya kabere ase Edwin Nyangagu ari herile to chekwane kyabuna ase keke kirebosio ngocha gatore omuroberio bweringana rieke moya kurende to tamboka sensemo yo nkomanyigwanga riruberia nyara ko ba rikobwato kwa emarogoba ya rero no mutendri bwa bakori mirimo be serikali bose chief of staff na boigo head of public service Felix Kosigei asomuraibu ensi ya Kenya Mosque William Ruto ayenekirie ama onchoreria ye birogo au byo ambassador se ama onchoria aenekiwe hasange omo high commissioner osomo ambassador ase enseria ya Uganda umheshimiwa Joash Mangi onyara kwa ka kurusiwa sensemeyo na koirwa kuikase enseria ya Belgium omochi omonene o Brussels enseria Belgium aboigori bagari aya erianyara kwa bakagotiga asensia Uganda iriairirwe no waziri Ababu na Mwamba ore ribagerio koba homo high commissioner umuya ase ense ya Kampala Uganda naboigo oyorenga sense ya Uganda mheshimiwa Joash Mangi onyara koba kura monchoria na koira gwika sense meria ya Brussels ense ya Belgium hago no to wikira umweria sense mega ya mangana maya kurendengo gotiga sama wako yebarongo ya Frida Kirubugora se studio ya Kabere agendrenia ngana ria kemoya. Biamono sana hebarongo ya ne Clinton ndi nebire binene mwanchumuligereria toko kwarigania asensemo ya kabira stokumulikira eminuga yekegusi asoma nchumuligereria litko lya rero toko kwarigania bekogosangana intwe tokumulikira omunuga likoyo ne likoyo igo toma ujumbe yagenke gwetera sensemeri ya mitandao Facebook na boigo YouTube gwetera Ensoko TV na bogo toma ujumbe yagenke gwetera sinamba yesimi gose okwane na intwe AMA makolende mulikito Steven Nyariki Mbunde na bete kagotarira chinsemo na boigo gukwana nayo mwanchi umuligereria na tigatosto ya sensemeri ya kabere ya studio tumera nenere toigwe bona bagosanga Rero hase umoji onyamira asiringana lieke moya ime Ensoko TV nigo ndachiko bagingonjokana na kurigereria etobauti gati yeri koyo neri koyo tiango toigwe munabamenyi bagukwana igoro ya mangana ayuekere togwesemia hekegusi nje mtetezi wa wanyonge Ayubu mtetezi gukwanira mangana yeri koyo neri koyo eyo nerongorie tachireti esukari ike elie tachire sukari buyaigo igekoro kulikoyo nelie etali sukari pi igekoro kulikoyo nechirongorie chitabauti mara kabere omogusina nchite konywero ngoli likoyo litabwati kende pi lile plain yani plain noko manisa nga
etabwati sukari nonya na nerikoyo nerie kobwate kasukari karaga gakei yani gachutiri nena tokoroka rikoyo Nchasa maleta mongare Boniface rikoyo nerongori erieta kiri sukari oyo abantu abakoro baitu bakorita banchete moni ne rikoyo namagasi ariokogoro na rikoyo negento kere bosa rikoyo nerongori erieta kiri sukari yechibando chindabu nere kuruku erongori rikoyo etali gwanza etabwati bwanzu bonde nere twakanyure riktora bakera kini nere gerete tonurete bono muna turagerete buyaiga rikoyo na mara gose amagasi liswalira ne rikoyo rikoyo erire eria magoro inse ogwe ririo obwata mangere gose obwate otanya gwesibia bwamanya kwa buna ne rikoyo bonure ole yani ekeromo aya ne rikoyo indirio orarosiero ngori etabwatie sukari eribona ririkoro kuna Nchumurigeria murikito Steven Embunde nyarikia gusangite negati yabancho barigeria kuboria ase rituko bose amarieta yerituko ria rero rikoyo nabo igo rikoyo barure birangere byabo naye nkwariga tore birangere byabo inamba itu esimi buno rochegago noere nabo gutwakira nabo gutome ujumbe yago asensemo ya WhatsApp nabo igo asensemo ichi message ensemo ya mitandao Facebook nabo korika iri borio iri twaboria gwe rinde to sanke ase obwamo tikara tumwarigani asenchira ya bene Edwin Nyangagu aragosogeria ase AKiga atumanye bose kende gya wanchurire kurututigana Jumatano ya etire irinde tumanye ngaki tuguche goso ase nkwani itobutkubarero karibu sana Biyamano Clinton na Frida so kwangari bageri na inde ime yo murubiri bu lingana lieke moya ase mogorobe yiga ninde no mogoko na inde tokumera no murigirire togende kurwa stwatigirite kiya eta asore Frida Mbiane kegima nago kire kumirana na inde no mwanchi murigiriria ase emagoroba ya rero mugakedu ni kwabere gukuigwa ibirengererio biribyo mwana inchi abere kagusanga na inde temaitinga onde naro itio muriro rero biyabali abange yantebe ngange bonsi banyora asingenjo rikoyo nerikoyo banyara bwata na moneri banyora neri rikoyo eronguri etali sukari eronguri etali sukari nero rikoyo abandi ngo boli balenga rikayo ningi rikayo neronguri lakini ronguri yanjira ke ntukwa naye tigaturara kwano gwatana nikana kuri gati ya marieta yabe rukuriko no komo uko soke kerukuri kwana na ko gonjule kurweli terimo gochia serinde rikoyo twatebe nerongori etali sukari rikoyo igori bwate chinjera chinde chinyinge gwetania no nyanchiria umurigeria kwana ritangani rikoyo na turatebe na masabaria akubisa enyeke unabona obori ekarobwa bwagesirwe ngwani kerubole bwaurwa kerobwa bakore ko kubora ende ngobe kubore utike ukora kolire kigento akwante kiga bwauri wiki ekige ekerobwa rura ali asekige bwauri rwairire ba emero obongoro bwokora bwairire tibori ko wetinga ya masa yamo na ende nguru sigubore amakoyo igone agesongo bauta ba ha6 amasabari yako abisetenyeke nekyo korokora bukube kunende kunume wamanya kurua bwaswagwa nekonu nekebagokeri kyo guswaga wamanya kuirura igoteri bone kuruha narama kuyigwamanya kwakeneka boywa etinga warosi gubo sibwaletwa amasamanya gotere kwa abantu bamanya kurua twakore into kitwanjite okwa na ende liko yolinde ale na amasabari yabisetenyeke usaka aitana netenyeke kurusiko ekmonta ise kurwara umubiri lisangwa tebe skin disease ekolie
unabono obusisa gusoburwire mbuli burakurie na butabo obusisa lisangulio njole libe bube sana lirorekana buna nigori kwara ligosabuka wisekuri kora igori sigikiga na bogo sangiriko liko giteka liko bangeli giteka buna ligiteke goto no boigo nejina na bo gusoko sabuko ko na bugukuru kwa amako yasomo biro bwo muntu karukwa rwali burwire weli sangu na buko tigera amakoyo twatebire likoyo umwiruro twatebire likoyo ase umubiri bw'umuntu boigo nonye nabandi ngo tabara amagasi buna amakoyo guserikoyo kurende mono tindo cyo sendigenda samagasi oranyarende lisangulire likorwekero umuntu abwata amagasi oserinyero umuntu naregare kwana ngere tebe lisangulire likoruriro nabo tukuriro kakini li ogwateka kuri kubukuguru ko umuntu kurwege tingiro nto gukuruka likoyo likoyo inyura nigintu kiri buno muyiroiga twateba buna bono ise amagasi ya yesi kuri umuntu indi nero arasabuke atigaranse aina turaruka makuru kinta disasi tali gasi ririnya no kwateka kuria ngonyorore kero tatebe umuntu ataresibi asegeka konyorore liko liaomire turaisa gusigikyo obochabu boli bokorwari yasenge njunaro maseka liko omoyo ndaru kwana liko ekero umuntu atari gwesibingo twarare liko abandi nguruka barekeromo mono kero umuntu tingomanya matuka atirikora muntu kabwatekera mu guse liko ya kabeire ga ako na bokurigeri kwarora nitwaringa abana boko akabiri guse nabaga bari abakuru atari gwesibi otwara ekera mu guse liko lakini liko tindikora guse no nyare kuri yarura ya ndiko nyara kwaruka ligende bucyali nembe turapeke buna asekerengo yokoba liko yo buna husks itwakwana guse lisabuli liyo tukana netenyeke erine likoyo kero toko chabana se erigande likoyo meze mbale bataire nga ryo banga bama chikonyorange bonse irongoli tari sukari ukolika no kome twatebe gwatura gwatukana kugwatana na malita yabiri ni kingenyo cyabo likoyo ne likoyo ndwakwanera ari nga ndirongoli ende nero nateba ikurukulika iro kare kana naringe ukine na maite karongo nga kanyulika ile na maite ngalika ile ngoli tali sukari kumbe talipo liko yana liro ngoli tali sukari lika iro ne ngoli tainekiri urusyo bosi aliryoka okoroge na macha orosi yerose ya mase ya moga tera bosi bolio wachokaniti na maji tiborari kana butindi guseborore bono ekero kuje rusi ali yerosi ryoka itaje tukuna kubeka useneke buru abandi bakubeke gebuyume ubwanga ukoine kubwanga ukuine kubwanga kero koine kiro ubwanga gutindi yabuli nkorora buli kero koro siro ngoli eria ni ngao ne urusityo busiasi ekeganja ugakoroga amacho ukarosia bwasa butiri gutindi asengenjo tirararikana etware ubutindi obutwakwanira abandi bakobeke ndimu kurende iro ngoli eria itainekiri bwanga nere korokwa likayo naende ntokolera bukiro ngoli ne kinyinge kire ne naende kurukwamwa ero ngoli amwa nero ngoli yochoganirie kinyeke kya maemba ne kinyeke cyobori ekere korosi weburukanire obusiboke yani amaemba burukanire obori ero ngoli eyo nere kurukwa omwa tokuyirukira ngoli yobori gakora tiri obori emia semia ne tukatokorega chujumbe ga naro otebagari nga likoyo nero ngoli yechibando etabate sukari igora twale ngoli tari yechibando nere etabate sukari ero nebe likoyo nebe ko balikoyo egente ke nuko taba ku sukari asero ngoli eko nare ga batebanga tiatora soma chujumbe ga na korigere ne chisimi bere sato abatebanga likoyo nero ngoli etari sukari yechibando tabanga likoyo nama amagongo arasoma amagongo uyo tumira bono uyo na kyakurukwa agorokwa Nyauma Isaac ano munyangongo amagongo arasoma ena nari kuligiri ambura yagenda bono manya uma kwale tiri bintanga posoga ndabatabanga amagongo
Kiki umuiru na kiki gintu kiria kama na kwana. Yale. Nyingi sana. Mago Isaac kwanyore gago na bari bono bekisimi chinga kina chechi gena mbaitono ere gago ase screen ya gotonya ko bato kumanya anda ka enkwa bwate birengereri bire etobauti na Edwin Nyangagu igaiga. Hello Ensoko TV. Kerwa kiresime mwancho morigaria kwa kei riogi TV yako na litoko igwana igaiga asembeo. Hello Ensoko TV. Yes. Ngoto sanga nere karibu sana. Kuranse mukechi. Na mwarorire moise kababa abagusikamire. Na igure yawe njomoko yatanana. Ama koyo. No boli bolia botarewa. Bosongwe amboswawe amakoyo nara yakorukwa makoyo leri koyo nerungulie ye etabe kisukari osetaine kiri yina ere korukwa na likoyo na ichela monyegerete go naro lenga moisire kumanye budusi Hello Ensoko TV. Oh. We are on chairman yechi radio. Biyamana. Honorable MC Rajo Nyamira County chairman yechi radio mwana chairman top center Kenya Demonstroni. Na ngulu mwa kulia Maria. Ama kuona wali botara songwa. Obali botara rosingwa. Nalibo kwa makoyo. Ngoli koyo. Ngoli tine kiri. Nere kwa ngoli koyo. Tine kiri tawe kiri sukari. Na chora kugeranga na igo maganya utima sena je na goleke kusitinga saleke kusiki. Ya mbuyole to konyana. Echama ni chiredi agone rakoboni ne mbuyale. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko. Karibu sana ngoto ko sanga nere na boigo engenchoma eta marita iri tuko na chira. Amakoyo. Nakora itegerera. Toto mwancho moyero ko wake simegase studio na boko nyara ko bako ko keirio giriti byagirinde gwane byate tora bwate bere chyo mwerio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Ngoto ko sanga nere karibu sana. Kwani ni mwanambuka na moro lirabo. Na ikabire. Maiga mangi. Joshua Matenya ku Wangong. Ono bagirango bara uko batike gusike niketa bauti yake. Umote nore twakalira matunda ayekero twalenga bake. Amatunda itu akarukira amakoyo. Umuto uyu bwata matunda getega kerara mabeso kujikunyutua agwa mabere. Ntonyaruke amakoyo. Dibori gagwa rure agatebanga etimedi gosono chuko kwandre yone kwa rimete yo mweri ogaiga. Hello Ensoko TV. Karibu sana ngubwaire ngotoko sanganera. Oya ko ngabulisho nyakundi. Karibu sana Wilson. Tingararia ke moya lero neri koyo. Oro obali botara swagwa. Obali botara swagwa. Oboko te ungo bwata makoyo. Kare bwa swagirwe. Bwago amakoyo ari yakara aruro gakuru kumwiriro. Eri koyo. Ero ngorie etabe kirisukari n'ekibando. Ero ngorie einekire ero ngorie bekire kirandi gatoba. Yekoro kwa ekenungu. Naboyo. Yo ebintu ebyo kiro ero ngorie nitubwate ero ngorie koyo tubwate ero ngorie ekenungu antubwate ero ngorie nyineke. Ekire isatu. Mbiamano ga ngore ngingo ikago chikwanje gati ya bakero fida ko rigari chujumbe nsemo ya Facebook tumanye kuri na sore tukore roro ya turabwate iga yo mwerio. Hello Ensoko TV.
Karibu sana Pastor Waire, karibu sana. Ringana yake moya. Waire buya kwa kisa moja gitowe magwawa. Nanje narenge gochangia ateringane ryo igoro yeri koyo namakoyo. Rikoyo. Hello. Ninko igwete Pastor Gendra. Rikoyo nerongori eria etaine kiri nande tale kiri sukari ya obosie wabe kwa bwaro sikukegima. Alafu namakoyo. Okay. Kia mwethega okorera ubekira sobongeria abeire neonye neri koyo otebire na makoyo. Ndukata makoyo kole ndo mogake natumanye. Ando chenga Ondigi saira gatebanga nonde kurubosongo katikati ubosongo katikati ni mbwatetebu yakekima Barnabas kebasoga tanga watching kurwa Doha Qatar en soko neyemo naroroga iga ogoteba Jeria Kerubo agotebanga ugweko ya chakarega sekagao ando chenga hello, I'm Albert Okioga from Nyambuna PAG watching you live atebali koyo nerungori etabekiri sukari alafu obe hotebire tomotomere ngora gucha sinka ya magukorokirwo kuyo asogosiria obugima bwaye korende ndobwata na ndeli kairo magakidwe Kairo na kwana chi chirongori chiri ao na kwana omwa na tebini yeburukanirie obori ne chibando obori na maemba irongori akarosi gwekuru kwa mwa twakwanira likairo na teba likairo ni yitaine ki yitaringineke lafu likoyo ni yitari sukari. Okay. Biasan metu mwanchu muri uri baga kuburi ari bori goseto liria kuru south mugirango matenya ateba kurwa ngongo ateba litunda bakalire liria karura mabere likuru kwa liria karukurwe likoyo ngora igwande egento mune kyo nanya kumanya matunda nali tutanya korora ayandi tukuigwa ikaro mwaka naro yomo urenge gonso migoro ya malita ya matunda kwana amogi kinyabitotia ekorogo inyua kwane mekarangora paka naga kwanire erieteria kwana ndi aringe gatia matunda iyo arenge gukwana ibona bikunyarikana ekogera ikya kwana nikyo mugako yante abeti asingejo batumanire na bongu nyara kwegena ngaigo litunda ndiro ri aringe kurukwa guseri kurukwa paka bano nyiriro ndirasira likurukwa ndobaterie engomoni ngomoni nera ayo si aina matunda wata sama leta yake gusi nimete Clinton yo mete tara umuchandoro ramalita matunda ya tigere ko bamalieta asengenjo tai kunyarika no nyare korora iro lirio ko nyumuntu kabwate gitabu kebwate chipicha abantu barakurora kini yagechirwe ya telecom guse ekogonjorire kwembe okukwairire bitonjukana ine embe yetonjukana ine yabeire embe tangire no nyara matunda ikomera tenga bunari kare bina biyo ibintu binde bikwirira amatunda gete gusemete gete gusinyuko gendera kobo akegerando chenge biro bito byatonyolire kegemo mugaka Edwin nero buya otoe imbayene yeri tukulia lero tutarakorera so mubayeno buno mwaka twatambuka gocha kirwibe 25 no mona harasi mitandao on Facebook HMN nere bekira rori bwate imichinini eri 12 yo muchanana utatigo muchandoro mone no na kwanti na ritiganyirorire ubututukan bwabiro bonene kumanya na kimekini nije kurukubo cyakero mutangani weko ibwa muhari oboko ngoro nubo mutinyuka bere uso mukinini ukabere ukonyora abandi bakuyobeka abo yo gatatu erietaliyo mukinini gatatu bayoreta lyaba eriya kabere bono njige tabungutumia ibitabunga somande bike usi nonye birebike nyari tekonyora eke mongo tumia manonga njite nekirikire nabagaka gitaba gotubari nabangina gite bari asomo baro 10 weka ekina kyo manyite ndakwana kolengana buna bari gite ekerongo bwekania nechemine yendo chebikira tindamanya ningo yibegite tingukana ngambo bere kurende ugwochokana
igo gokobo ase chemini yo erase umutandao iri tari umutinyo kane iriro kiro gatatu iriyo gatatu ukagandukana lakini tiganyiro uri bwangu ege tutawa kwa romba ka Edwin unabona tore umutinyo mutanga ningatenere weekend nere yo moelio tugocha kuirorera umutinyo mutanga nine kyokurukua ekegusi togo ikoyo kabere toirorera chigiki chinya nali tutaba burukani na inde basira to gochogani tinari ko yita igoro bosaiga tumanye gucha gutaka etera tumanye gucha kuirorera umutinyo mutanga ni munugu no barima oyo kabere gukurukwa egetamu oyo gatatu neri wato yo kana maumunti embule nyinge oyo gatano ebwagi engakienjaro yo gatano nomo engoromoni oyo gatano kabere yo kurukwaliete oyo gatano gatatu tuleti yake baki ose tuleti akebaki oyo kianda engatiato oyo ikomige sunte kiamasaba oyo no yikomige tusikia amasaba oyo kominomo yetu egesunte gya chacho yikumina kabere nyamagonga sengencho magonga metinye usimichini yakarukirwa malita korengana n'ibintu biri bigokorekana kerekyo amagonge kerekyo agahitirenga kyo mwaka w'ikiko yaragusena ina bukuyoroka esagati tago no mubayina to gukora mubayeno bweri tukori rero ubutuko boiga nigo kwandira amangana yenka ngebichuria mbire namangana ebichuria mbire namangana inyomba yo mugusi kimurumunte kyo mugusi tari bono iga dirikale ikyalenge kwagachwa yaseretwa abwira seretu no bunyansi sasati chimboba gose suguta gyagatwarire akamutega tieri kabasoka gukigoro kirine kigechuria ngebichuria mbire namangana bona bumuntu arakuminga ntikigechuria kirabe namangana ni mutyo litiri wasokere nyombe goro yaya igenjire ndinga eyine nyomba iyo kinyomba nkire namangana gete abisegete utamanye abantu babwate amangana gete utamanye bakundukere cyo gukundukere no kubisa kuri utamanye pi ubukundukere yani nokoraki lakini sikabuna eta tokumanya nyombora asanga ibintu babange toro gusinginje mirubiri babwate mbali gosnyara kwasoke nege kogera banyara kogendera singinje mbali gusangana mangana abo gose tari arayoka nabokonyora nyombe bacanda ina bantu bacanda ina lakini sikaba bwato amoko kubwenga ntari kumenya buna Clinton yamenyete gali lakini umanya ogende nyombe yimosoro bogi mabolime eborobube yonga ebichuli mbiri namangana ebirame ebimbibisete amangana amange yes mbie mono sana mwanchumulie libiro bitu byatonyorire Linet Nyambane ngosoara segekeke kirebusio akoretera umurubiri wo moinoria kwenda no togubutolera lingana lieke moya tumira ne ikinde astra togosanga mange iliane kirubo Frida no twaringino mugaka Edwin Nyangao na boige barongo yane Clinton ondige Brian Chaka Barnabas Sondari na boigo Misef na obalinge maiga yichikamera twara obuligirelia burubia